Yes, Sir Miguel, maayong adlaw sa imo. Sir, anong tabo di sir sa inyong olobrahan? Kay mo ang pansiniga kutkot ko sila ka amon nga inugulog nga sa Backstulbert. Nagkuha sila sa kabilya nga ihulog tani. Oo. Sige papanaog nila ang kabilya dana ito kay ang ila to nga panikorman na dagdag ang luta ginpahingagaw. Di karon kay duwa sila nga spatter sa una kag sa buli. Di singiya nagpanago di sa buli kabako wala makita sang driver. Ay sus. Double blind spot para sa driver blind sa spot bako. yo. Okay. Kaya ang driver hindi man makita kay ari sa buli mo. Yang spatter to nga isaya kasi nyas na to sa iya yang abante singiya atras di wala magkuanay siya na igo sa buli. Okay, di pag sa iya sir ano masulod na tabo? Na ipit gid say. Naipit Na tumba tapos ang pagkatumba sa iya ang buli ya mo ni nagkuan nagapa gid sa sa nalatayan gid sa Nalatayan. tiil sang Oo, sang rida sang sang bako. Mga ano oras gid pre natabo pre? mga 11 guro sir. Alas 11 gid. Oo. Okay, pagkatapak sa iya, kamusta sa sir? May nagdugo iya nga lawas sa likod? Mangyang atil may pilas. Ang ulo ya ng suka na sa kadua dugo. Suka sa dugo? Okay. Tapos ginakuan mo namon nga ma-survive masabla. Sir pag sa iya, pagtanaw siya kay na may animo pa man siya. Oo, magahulag pa sa. Hulag pa sa. Oo. Kay tungod kay kadugay man kay Pila sa kami no to sir nga natamakan sang bako na kadugay. Bawo to ka sa oras to kadugay. Di kay tungod traffic na lugar. Oo. Pag abot ya ginpamangkot ko man ya nagrescue na diuwi naman ti singko rescue lang anay basi kun makuan pa man. Dato na sa hospital ato man to superman namon. Din sa kanang hospital yung dala pa. Sa kuan Western. Western. Okay. Ito sila sa bong. Sino nga ni pangalan dos presang opo sa trabaho? John Ray Agsabusam. John Ray Agsabusam. Ahoy mo. Taga-Ahoy siya. Ahoy Bajangan. Ahoy Bajangan. Ahoy Abubulo. Ahoy Abubulo. Okay. Dugay na siya pre ga dugay na kami sir ang project niya dugay na di sa kay nauna na sa akon. Tapos dugay naman sa nang spatter di. Kaso disgrasya wala kita may mo. Okay, di kabalo na tanti mangin maayad to inyong kaupo sobra. Oo, di ko naman sang porman sa rapton sang wala pa namon sir makuan mabalaan pero hindi man naguro pagbanang kaamo nga bus. Pabayaan. Okay, timayo. Isa nga ni pangalan to pre? Miguel Cabiroy sir. Miguel Cabiroy. Taga din kaya pre? Taga Ahoy man sir. Taga Ahoy. Isa lang ka bakban. Isa lang ka bakban sir. Ito okay, ito matrabaho pa ikaw.